Maitei rory che irũnguéra, che ha'e temimbo'e Antonia Beatriz González de López, mbo'erekokuaahararã mbo'esyrypave guaraníme oĩva táva Repatriación-pe. Amoñe'ẽta ñande ko ñe'ẽpoty ojehaíva kóicha. Guarani ñe'ẽ, guarani ñe'ẽ he'ẽte ha iñarandúva, mborayhu pype ipotýva, guarani ñe'ẽ rory. Mbo'ehára rehaénte ko yvy ojeguavéta ikatúgui mitãnguéra iñe'ẽme iñarandu. Kyre'ỹme che irũnguéra yvoty ryakuã porãicha ko tetãre ñaguasãita ymaitéva ijokopy. Arete ñongatupýpe itaju oiko ñemíva pe ñe'ẽ jarohorýva tojegua tojeguave. Néike néike mitãnguéra jaipuru ñande mba'éva, ko ñe'ẽ he'ẽtéva ñande kũre taipoty. Castellano ykeretéma guarani ñamopoty. Aguyje. Maitei rory, che ha'e temimbo'e Lida Estela Acuña mbo'erekokuaahararã guaraníme, mbo'esyry oĩva táva Repatriación pegua. Ko árape jagueromandu'a ñane ñe'ẽ guarani ára, el día de nuestro dulce idioma guarani, ha upéva rehe ambohasase peteĩ haipyre hérava Ma'ẽrã, ha he'i kóicha, Ko ñane retãme ko'ág̃a g̃uarãrõ opaite mba'éma ima'erãmba, ha péichante ohórõ kóva ko ma'ẽrã ima'erãvétama ke jaha. Ne ma'erãmírõ ma'erãkuéra oma'erãséntema nderehe. Michĩ ha oñemoma'ẽrã ha ne ma'ẽrãre opokose. Ne ma'erã'írõ katu reikuaáma nderehe ndaipóri oma'erãseva'erã. Natekotevẽiko tuicha ne ma'ẽrã emoma'erãkuaánteke ne ma'erãmi. Ha che katu upe che ma'ẽrã amoma'erãsetereígui opa mba'éntema amoma'erãse, nama'erãvéigui aretereíma che ma'erãmi jepe ima'erãmba. Che irũ jepe sapy'ánte oñemoma'ẽrã noma'erãséi. Ha upéicha rupi ko'ág̃a g̃uarãrõ che ma'erãmi naima'erãvéi. Ko'ág̃a aikóma añemoma'ẽrã jahechápa avápa che ma'erãse. Mba'éreiko chénte aikóta ama'ẽrã noma'erãséirõ chendive avave. Néi, ápe amombáta che ma'ẽrã, ndaipóri niko oma'erãiterei, anínte pejepy'apyeterei og̃uahẽva'erã ko ára ñama'erãmbávo oñondivepa. Péicha ambohasa mbykymi ko haipyre ha ha'éma haguéicha ñagueromandu'ajávo ñande ñe'ẽ guarani ára. Maitei maymavévape, ko árape ñaromandu'a ñande ñe'ẽ guarani, mokõipa po jasypoapy jave, katuínte ñanemandu'áva ñane ñe'ẽ rehe, ñane ñe'ẽ guarani, ñane mba'e teete, he'ẽ asyetemíva voi ko ku'aireteñóicha. Ha pévare, ahayhueterei rupi ñane ñe'ẽ, ahai va'ekue peteĩ jehaipy, ary mokõisu pa jave, año 2010-pe, ahai va'ekue ko jehaipy ojeheróva ndoikóiva'erãkuri. Ha pévare ko ára ñaromandu'áva ñane ñe'ẽ guarani aikuaaukase che rembiapokue. He'i peichaite, Aha peteĩ jerokyhápe che sy, che mandu'a ere va'ekue chéve, ere porã kuri chéve ani hag̃ua hay'u, upéicha ajapo ha ha'u y he'ẽnte. Añetehápe añandu jererovu che pype, pe ere hagueichaite oikóne hag̃ua. Nday'úi ha amboguata mba'eve'ỹre. He'íramo jepe chéve umi ambuéva hay'uva'erãha, aikuaa oĩ porãha che rembiapo, che aikuaa mama katuínte nemba'ekuaaha. Ko'ág̃a opa ohóvo vy'arã, maymavévante oñemomombyry oisãmbyhývo imba'yruguatakuéra, ha'ekuéra heta hoy'úkuri. Ajupírõ guare che mba'yruguatápe ajepy'amongeta ag̃uahẽ porãne hag̃ua che tapỹime. Añepyrũ añemomombyry che mba'yruguatápe ha katu ag̃uahẽvo tapépe pe ambuéva karia'y oka'úra'e. Ha ko'ág̃a che tape ohepyme'ẽva. Ko'ápe aime ha añandu amanóta, aipotánte pya'e og̃uahẽ che sy. Mba'éicha oiko ko'ã mba'e cherehe? Che rekove okapuramoite peteĩ mba'e apu'aguasúicha, ha tuguy oĩva che jerére che mba'epaite ave. Che ahendu he'írõ pohãnohára amanotaha ag̃aiténtema. Che ha'esénte ndéve mama. Añetehápe nday'úi hague. Umi ambuéva ningo che sy umi ambuéva ndo. Maitei rory che retãguakuéra, che ha'e temimbo'e Eresmilda Martínez Vera, mbo'erekokuaahararã mbo'esyrypavẽ guaraníme oĩva Repatriación-pe. Ko jasyho poapy pukukue, todo el mes de agosto, ñanemandu'a ñane tavarandúre, recordamos nuestro folklore. Ñande táva arandu, ha'éva conocimiento del pueblo. Ijapytépe oĩ purahéi, ñe'ẽpoty, ñe'ẽreity, jeroky, tembi'u apo, maravichu je'e ha hetaiteve mba'e. Che avei amomba'eguasuségui ajapóta peteĩ maravichu je'e. Péicha. Maravichu, maravichu mba'émotepa. Ijajúra puku ha hye kakuaa, kokue akãme oke. Andai. Maravichu, maravichu mba'émotepa, ha'ỹingue ijapu'a, apesỹi overa, ikatu jajoka ha ja'u ka'ay kamby aku jaitykua. Mbokaja. Maravichu, maravichu mba'émotepa. Yvate omimbi, arakue ogueru, yvyra aky omokã, ojope avatity. Kuarahy. Maravichu, maravichu mba'émotepa. Ápe, pépe oiko, jerokyhápe oĩ, ipo'i pe hete, iñakã charapa, ogapy omopotĩ. Typycha. Maravichu, maravichu mba'émotepa. Ka'aguýpe henda. Maravichu, maravichu mba'émotepa. Ápe, pépe oiko, jerokyhápe oĩ, ipo'i pe hete, iñakã charapa, ogapy omopotĩ. Typycha. Maravichu, maravichu mba'émotepa. Ka'aguýpe henda. Yvyráre osaingo. Ijuky ndopytái ñehe'ỹime oiko. Ka'i. Maravichu, maravichu mba'émotepa. Ijape sa'yju yvy ári oĩ, avahe'ẽ asy kuarahýre oma'ẽ, hogueguýpe okañy hyakuãvu. Merõ. Maravichu, maravichu mba'émotepa. Tupa ári oĩ, opa ára oñeno, hu'ũ asy javevo pytu'u ome'ẽ, hi'ári ñañeno. Kochõ. Ha péicha che irũnguéra ñañeha'ãkena ani jaheja tesaráipe ñane ñe'ẽ guarani.